labor, it is tangdo. Lasi lahai sitame nangtum sitame dei, ya, itu hak, kadokave atum sitame choningri-lo. Lapen kevangji apina election along sitame, non 27 arni sitame, lason arni, 27 pinathikpo, pinathiklo di. Lasi pinathik abang ini, APHLC asong sitame, Assam government aphan High Court along case tangdo, lapen tangdo, athema non kedamtang a-MAC election ke Assam Election Commission pen sitame ladak election nangpathuji aron amat ave. Avedet sitame alangtum sitame pathuji pensi ladak MAC election sitame nangpilo. Lasi laso aphuthak sitame nelitum APHLC pen case tangdo. Lasi labangso case final verdict ini kevangji abang ke 27 arni. Lasi bojongsi Arnam Kangthong pen, lapen rat ako kene ahirjume pen jongsi nelitum APHLC atum le kene haidet, labangso case haidet pulote non kevangji arni sitame re-election kedoji aphan sitame angring thekthek. Angring sitame re-election kepadoji angring thekthek. Lasi ilitum sitame mo 27 arni verdict nangkeklang kene pen haidet lo pulote ilitum sitame chisik on mek nangji pusi kadokave aphan sitame neli choningri ponlo. Oh, athema 6 months angbong kene sitame itum kachepahai-detji aphan ke itum dode, sasi pintes sitame cherap chitupun, cherap chitupun nangji pusi kadokave aphan sitame choningrilo. Athema non abang ke hai longri apine alam nangjuilo rat atum. Athema non kene kedamtang election kene ahut sitame BJP atum dak border nangchepahai apor kene abang ke kopilo, keche ason atum aphan an sitame longle apatta ron-etji pu akechak pensi alangtum sitame BJP aphan sitame kene pahai-etsi jo non APHLC aphan sitame nangparem koklo. Ilitum chelang dam-etlo pulote dak result dolo ho, a-PS tin along a-result sitame dolo. Lasi neli kelang dam kene ateng ke non itum Karbi a-PS an ke 50, 60% an ke APHLC aphansi nangchipi, pilaplo, pilapsi penang an a-PS abang ke ilitum si hailaplo. Ong kerem abang ke ladak Rukasen pensi ha kene border area si kerem jo. Ladak ke keche aso kedo adim, keche aso kedo adim, lapen kene kaprek kaprek akhai kedo adim ajoine si kerem damlo di. Lasi non kevangji election abang ke itum Karbi lapen Inglong aso kene arong an sitame a-PS an sitame 50, 60 an le a-vote kene kali 90% an a-vote kechepalong nangpo. Lasi labangso 90% a-vote kechepalongji aphan abang ke abang tin along sitame do-et itum sitame ton rap jirpi jirpo churi kroikre atum aphan an sitame itum pakroi pon nangpo. Lapen neli sitame, lapen nelitum CC atum sitame chukerem tang an a-PS along sitame anso sesi campaign kedamji aphansi nelitum bor-i pon thupo. Lasi non kevangji a-election abang itum pahai pon-etji aphansi dode sangse pen sitame un-an pen sitame nelitum klem ponpo pusi nangtum angno sitame neli pachini ponlo. Athema nelitum kene kachesong kene non kedamtang ta keche aso atum aphan sitame patta pi-etpo pu akechak dolo, lake kopilo Sixth Schedule aron ateng pen sitame pilo ke mati di. Sixth Schedule aron ke kopilo kipu ke ladak Karbi Anglong ke itum Inglong aso adet ahavar, lasi ladak ke, oh, varsai do-an sitame itum Inglong aso atumsi cherai longlap nangji, longle apatta an sitame itum Inglong aso atumsi long-et nangji, election sitame itumsi jok longchot nangji, khurdun longchot nangji pusi kipu dam do. Sitame itum nangdam-et BJP kachari akine a-government along pilo keche aso atum aphansi kene ticket ta kipi ponsi kepahai ponsi non ta TMAC sitame keche aso atum boro mati di. Lasi nelitum akejoi le kaiketa keche aso atum amen ingthan-et nangji pu kalilo. Ni alanglitum ta theklonglo ke mati di, ilitum theklong prong non ta. Non council along sitame bang dia MAC nanghai lagi. Nanghaidet pen ako nominated MAC ta la throk. Laso abang keche aso atum aphan pon-etlo pulote, ko-anlo bang throk aso kep keche aso. Ante lake kirim ya la. Hor ok kene pen thang election ave. aphan sitame neli chiningrilo. Neli non NAC kene ahut nelitum APHLC le pilem kali lake. Ilitum akhei, ilitum Karbi, ilitum Inglong aso atum si ladak methang alongri along rem lake. Lake rak meme alam lo. Lasi lake rak meme alam lo. Non bang ke ka MAC le kene bang ke aso nangcherai det lote. Non patta sitame et ko kuat ni ni dik sitame, sar kene CM sitame chechak et tanglo. Laso aphrang sitame Surjya Rongphar sitame chechak tang-etlo, che-campaign ahut ta. Non abang ke alangtum keche aso atum aphan patta pi-etji pu atum aphansi itum chepahai detlo ko, bang ke action klem tum klempo. Lasi itum sitame, rat atum sitame, APHLC atum pen pen sitame, itum paksi, non abang ke keche aso atum aphan longle apatta pilongle sitame itum isi chepadodun nangpo. Kechesong atum tirpen tikte tedi itum alam pina arju ke akima itum rema apatta na nalo. Ajat a-power, ajat a-action le klem itum sitame hedi kene angkoi sitame chirai dun-et ansi itum ke kene power dunji. Keche aso atum amen le ingthan dunji sitame chepahai dundet ansi ingthan unji. Non ke hang nunjo chotpo lake. Lasi kepangthan ke kangthan unji aphan sitame nangtum sitame nangcherap nangchitudun nangji. Candidate le kene em kachesong nangchot kali lake. Itum kadokave sitame itum vote jokdun apor nangnelo pu atum an ke di methang methang atum etlo, emethang akhei alongri aphan pajok ke kadokave aphan sitame neli chiningribomlo. Lapen